Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali ya Aziz, ya Halim ya Alim, anta rabbi wa ilmuka hasbi, fa ni'mal rabbu rabbi wa ni'mal hasbu hasbi, tansur man tasha wa antal azizur rahim. Nas'aluka al-ismata fil harakati was-sakanati wal kalimati wal iradati wal khatarat minasy syukuki waz-zununi wal awham satiratil qulub an mutala'atil ghuyub. Faqad ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida wa idh yaqulul munafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Fasabbitna wansurna wasakhkhir lana hadzal bahr kama sakhartal bahra li Musa wa sakhartal nala li Ibrahim wa sakhartal jibala wal hadida li Daud wa sakhartal jinna wasyayatina li Sulaiman wa sakhkhir lana kulla bahr huwa laka fil ardi was samaa wal mulki wal malakut wa bahrad dunya wa bahral akhirah. Sakhir lana kulla syai ya man biyadihi malakutu kulli syai. Kafaha ya ain sad. Wa sakhir lana kulla syai ya man biyadihi malakutu kulli syai. Kafaha ya ain sad. Wa sakhir lana kulla syai ya man biyadihi malakutu kulli syai. Kafha ya ain sad. Unsurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warhamna fa innaka khairur rahimin warzuqna fa innaka khairur raziqin wahdina wa najjina minal qaumiz zalimin wahab lana rihan tayyibatan kama hiya fi ilmik wanshurha alaina min khazaini rahmatik wahmilna biha hamlal karamati ma'as salamati wal afiyati fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati liqulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina watmis ala wujuhi a'daina wamsahum ala makanatihim fala yastati'una al-mudiyya wala al-maji'a ilayna walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyyan wala yarji'un. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Syahatil wujuh syahatil wujuh syahatil wujuh وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. طاسين حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 حاميم
حميم حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Tadi putuskan saja wayar yang di situ itu dengan kamera itu tidak akan berfungsi. Putuskan saja wayar yang di situ, kamera tidak akan boleh kita gunakan. Begitu juga dengan switch daripada elektrik, kipas dan yang seumpamanya. Tekan saja, matikan saja, kipas tidak akan berpusing. Jadi maknanya perlu penghubung. Itu perlunya ijazah, itu perlunya sanad, itu perlunya tasalsul, dan itu yang dikejar oleh ulama-ulama kita dahulu yang sanggup untuk mengambil perjalanan waktu 1 bulan pergi, 1 bulan pulang, 1 bulan ke sana, 1 bulan kembali ke kampung halamannya, hanya untuk meriwayatkan dan memastikan 1 buah hadis yang telah diriwayatkan oleh salah seorang sahabat.
Akhwat yang datang daripada Iskandaria, saya tidak menganggap suatu pengorbanan yang luar biasa, yang walaupun itu pengorbanan untuk di zaman kita sekarang. Satu buah hadis dengan Sayyiduna Unais, dengan Sayyiduna Jabir, Unais yang duduk di Mesir, Sayyiduna Jabir yang duduk di Madinah, berangkat daripada Madinah sampai ke Mesir hanya untuk mengejar satu buah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanggung jawab kita banyak. Tanggung jawab kita banyak. Bukan hanya setakat dengan kita untuk meraih sijil, atau juga dengan BI, MI, PhD yang akan kita peroleh setelah beberapa waktu yang akan datang. Bukan itu tanggung jawab kita terhadap umat. Tanggung jawab kita terhadap umat dan sebagai lambang cinta kita kepada Allah dan Rasulnya, ilmu yang harus kita tamburkan dan kita penuhkan ke dalam jiwa raga kita untuk kita kekalkan ilmu agama, untuk kita kekalkan Islam, untuk kita kekalkan syariat Allah di permukaan bumi Malaysia, ASEAN secara umum, di permukaan bumi Indonesia. Sebab sebagaimana 1001 saya sebut, tidak ada jaminan sedikit pun Islam akan kekal di negara kita. Kalau tengok suasana keadaan, suasana dan keadaan di tempat kita, semakin sehari semakin teruk, semakin sehari semakin kosong. Masjid-masjid banyak yang ditutup, masjid-masjid tidak ada orang yang sembahyang, tidak ada orang yang pergi, tidak ada yang memakmurkan. Kalau begitu keadaannya, kalau hanya setakat dengan sijil kita sedang berbicara nanti di sana, setelah kita dengan gaji 1.200 ringgit, hukum akan sirna, hukum akan lesu, hukum akan lenyap di permukaan bumi Allah. Jadi dengan semangat sebagaimana saya sebutkan tadi, hanya sekedar untuk mendapatkan sanad yang lebih ahli. Kalau saya berguru dengan Ustadz Nur, perantaran saya dengan Rasulullah tak kurang daripada 23 tuan guru. Tapi kalau saya pergi ke Maroko langsung dengan tu guru yang tertua itu, sanad saya akan lebih dekat dengan Rasulullah hanya dengan 21 perantara saja. Yang semacam itu, ulama-ulama kita dia akan pergi ke sana untuk mendapatkan sanad ali dengan sanad yang lebih tinggi, ingin lebih dekat. Kenapa? Lampu itu sebagaimana kita ketahui, nyalakan saja lampu dari sini. Yang di sini lebih nyala, ke sana kurang, ke situ kurang, semakin jauh semakin kecil dan semakin sedikit cahayanya. Begitulah dengan pancaran nuran nubuwah yang memancar daripada Rasulullah kepada sahabat, sahabat pancarkan kepada tabi'in, tabi'in pancarkan kepada atba'ut tabi'in, dipancarkan kepada ulama di abad yang ketiga, kepada ulama abad yang keempat, ke abad yang ke-10, sampai dengan kita dengan 23 perantara, tapi dengan cahayanya sudah lemah sekali. Kawan-kawan yang mengantuk, paling tidak malam hari inilah jangan mengantuk. Lawan mata, lawan setan. Baru pukul 9.30 dahulu sampai subuh tidak mengantuk, malam pengajian masih mengantuk, macam mana? Jangan mengantuk, jangan mengantuk. Kenapa mengantuk? Ya Allah, kalau pukul 9.30 sudah mengantuk, maknanya kita ditindih. Dzalika syakhsun, saya lantang berucap, dzalika syakhsun bala alaihi syaitan, sabda Nabi. Itu adalah seseorang yang telah dikencingi oleh syaitan. Kenapa? Sebab Anda tengok saja yang porno, kenapa tidak mengantuk? Tengok saja yang lucah, kenapa tidak mengantuk? Dengarkan saja dengan kumpulan rehan, kenapa tidak mengantuk? Dengarkan saja dengan lagu era Pasira, kenapa tidak mengantuk? Ikuti saja dengan Asisah Jalal, kenapa tidak mengantuk? Tuh dengan Samirah Said, itu dengan Laila Tahir, mereka-mereka yang menonton kemaksiatan tidak mengantuk. Kenapa kita mengantuk dalam kebajikan? Cukup, insyaallah tidak mengantuk lagi. Jadi tak apa kalau letih mengantuk, tak apa. Tapi kalau tak letih mengantuk banyak apa. Jadi dengan sanadnya saya tuh nyaring saja tapi tak marah. Sanad boleh dihitung sendiri, saya tak akan hitungkan. Cuman Anda boleh tengok nama-nama aulia yang saya sebutkan di sini. Satu, Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Yang kedua, Said Idrus Salim Al-Bar.
Yang ketiga, Salim ibni Idrus. Yang keempat, Muhammad ibni Nasir. Yang berikutnya, Syekh Abdul Rahman Al-Ahdal. Berikutnya, sampai kepada As-Sanhuri, Ahmad Al-Ghaiti, Syekh Zakaria Al-Ansari yang di kaki Imam Syafi'i, kepada Al-Is Abdul Rahim Ibnul Furat, kepada Tajuddin As-Subki pengarang kitab Tabaqat, kepada orang tua beliau, kepada Ibnu Athaillah Sakandari. Ada tak kita punya silsilah sampai kepada Ibnu Athaillah dengan hikamnya yang dibaca dan dipelajari di sana sini? Ini syaraf. Ini sebagaimana dengan kita balik dari Mesir tapi kita tidak bawa sijil. Orang tak iktiraf. Orang kata ngaji di Mesir tapi tak ada sijil. Semacam itu juga kita ada amalan tapi kita tidak punya sanad yang bertasalsul sampai kepada penulisnya langsung atau sampai kepada pengarangnya. Itu yang saya katakan tadi, perkataan daripada Imam, perkataan daripada Abdullah ibn Mubarak, laula sanad laqala man qala ma qal. Kalau tidak dengan sanad, sewenang-wenangnya saja seseorang itu berucap apa yang hendak dia ucapkan. Sanad yang membuktikan, nanti dulu ilmu itu dari mana? Apakah dari koran? Apakah dari akhbar? Dari tepi jalan? Pinggir jalan? Apakah Anda mendapatkannya itu daripada kasasin, tukang cerita, tukang kisah dan juga pentumin atau pelawak? Tidak, kita mendapatkan ilmu dari panah sanad kepada sanad, bitalaki, dari mulut ke mulut, dari telinga ke mulut, dari mulut ke telinga, bersambung sampai kepada pengarangnya, yang insya Allah apa yang dimaksudkan oleh si pengarang itu hakikat yang sampai kepada kita. Jadi dengan Imam Ibnu Athaillah adalah murid kepada pengarang kitab atau murid kepada Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, kepada Al-Imam Al-Qutub Syekh Nuruddin Ali bin Abdullah ibn Abdul Jabbar Asy-Syadzili sahibul Ahzab. Hizib beliau bukan hanya setakat 1-2, hampir puluhan macam hizib yang ditulis oleh Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Hizib itu adalah artinya himpunan daripada amalan, himpunan daripada wirid, himpunan daripada bacaan yang diantaranya diambil daripada hadis-hadis Rasulullah, yang juga diantaranya dikumpul dan dihimpun daripada perkataan para auliaillah, yang sehingga dijadikan suatu amalan rutin, amalan yang diamalkan tiap waktu atau juga tiap saat, dan seeloknya Hizbul Bahar diamalkan setelah sembahyang asar. Sudah saya katakan dan saya ulang kembali, pengamalan Hizbul Bahar kalau boleh tiap hari, insya Allah. Saya sudah rasakan kawan-kawan. Yang penting syaratnya ikhlas. Balik saja nanti Malaysia, sekbillahi tamaman, tapi ikhlas. Niatkan, wasakhir lana hadal badan, anugerahkan dan tundukkan semua makhluk-makhluk Allah ini. Allah akan anugerahkan berbagai mutiara ilmu dan hikmat, berbagai kemudahan, berbagai pertolongan, berbagai anugerah, berbagai pelutuan, berbagai nafahat kepada kita. Hizib Bahar sudah terbukti diamalkan oleh para aulia sebelum diamalkan oleh orang awam. Sebelum diamalkan oleh orang awam, dia telah diamalkan oleh para aulia. 3 buah amalan yang paling masyhur di dunia. 1, Hizbul Bahar. Yang kedua, Dalailul Khairat. Yang ketiga, Ratib Haddad atau dengan Hizib Imam Nawawi. Tidak dibimbangkan lagi. Kalau Anda tengok dengan syarahnya, kalau Anda tengok dengan keterangannya, bukan saja syarahnya atau bukan saja keterangannya secara ringkas yang ditulis oleh Al-Imam Syekh Yusuf Nabhani di dalam kitab Abwaabul Faraj, berbagai atau bermacam-macam cerita yang beliau sebutkan tentang keistimewaan dan keutamaan Hizbul Bahar yang diistimewaan dengan 2 patah kata saja, lijalbi naf'in au daf'i madarrah, untuk memungut suatu kebahagiaan, untuk memperoleh suatu kebajikan atau menolak suatu bahaya dan kemudaratan. Insya Allah tidak akan ada leluasa sesiapapun saat ketika kita ikhlas beramal dengan Hizbul Bahar yang disusun oleh Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Beliau katakan, hafizuhu ba'da kitabillah, hafizuhu li auladikum ba'da kitabillah. Hafazkan Hizib Bahar itu
hafazkan hizibku itu kepada putra-putri kamu selepas mereka hafal Quran. Senang saja, saya sudah coba. Panggil, tarik lehernya, tarik telinganya tanpa, biar kita garang sikit dengan putra-putri kita. Duduk, Muhammad duduk, Abdullah duduk, Omar duduk, Hanan duduk, Sarah duduk, Safiah duduk. Itu anak saya semuanya. Sudah 6 anak, baru 6. Saya mau anak 21. Jadi buka cawangan dulu lah. Allahu Akbar. Saya garang dengan anak, saya tarik dia, tapi alhamdulillah tuh paling sekali 2. Antum juga macam tuh nanti. Kalau kita biarkan sekedar dia main bola tiap hari, dia mandi tiap hari, tak ada amalan yang kita bagikan. Mati kita, dia beramal dengan hizib positif, insya Allah akan mengalir pahalanya ke kubur kita. Dia nanti dengan murid-muridnya. Saya punya murid 1000 di sini, 1000 di Malaysia, 1000 entah di mana. Nah, kalau seandainya dari 1000 tadi itu 10 saja yang beramal, dari 10 menjadi 100, daripada 100 menjadi 1000, 1000 akan menjadi 100.000. Mati, jaringan bisnis kita tetap mengalir, sebab kita yang mewariskan, kita ijazahkan kembali nanti dengan masyarakat kita. Antum yang walaupun ramai di sini, tapi kalau kembali ke Malaysia satu kepala pun tak nampak kelihatan. Kenapa? Baling, mana Kupang, mana Petani, mana Penggano, mana Pahang, tak nampak lagi kita. Saya cari yang 1.500 di Malaysia, tak ada. Di Malaysia nanti kawan-kawan akan terkumpul untuk mengumpulkan kawan-kawan di Kedah, sulit sekali. Dia cakap duduk di Kedah, selidik punya selidik di Kulim. Itu pun bukan di Kulim di kawasan bandar, Kulimnya tadi mana lagi, masuk Padang Getah di situ. Allahu Akbar, sulit untuk kita bertemu kalau selepas kita balik ke tanah air. Nah, dia di Kulim 10 pengikutnya, tuh di Pineng 100 pengikut, tuh di Pahang sejumlah pengikutnya. Kita ijazahkan kepada mereka. Senang kita mendapatkan barakat yang memancar dan yang mengalir. Jadi kita baca Hizbul Bahar yang pertama, jangan tengok waktu, jangan tengok limit waktu, bila selesai, kalau habis berhenti, kalau tak habis kita teruskan. Sebab kalau tengok waktu nanti terburu-buru lagi membacanya. Hizbul Bahar. Jadi cukup. Yang terakhir yang ingin saya nukilkan, mungkin kawan-kawan dari Muhafazat yang datang, untuk beramal dengan Hizbul Bahar, kalau ada hajat. 1, hajat itu untuk memperoleh sesuatu, untuk mengelakkan dari sesuatu. Itu 1, dimulai dengan membaca Fatihah 7 kali, disambung dengan membaca Li'ilafi Quraisyin 21 kali, baru dengan Hizbul Bahar sebanyak 3 kali. 7 kali dengan Fatihah, 21 kali dengan Li'ilafi Quraisyin, dan juga 3 kali dengan Hizbul Bahar selepas sembahyang subuh. Dan kalau boleh diamalkan, amalkan tiap hari. Putra-putri kita yang kalau kita biasakan untuk mengamalkannya, kalau tiap waktu kita ajak beramal bersama kita, yang walaupun kita dikatakan garang sedikit dan kita agak tegas sedikit, tapi dalam jangka seminggu mereka hafal. Budak kecil cepat hafal, bukan semacam mana kita. Kita tadi malam tuh kelam kabut lampu mati. Ada yang bunyi macam kabur, bunyi tak nampak, hanya kedengaran gurunya saja. Tapi Allah kulihal meronokkan juga daripada tak ada yang berbunyi. Jadi ketahuan, setengah bulan kita amalkan belum hafal lagi. Itu maknanya dengan IQ dan juga dengan daya ingatan kita masih lemah. Jadi saya ijazahkan Hizbul Bahar melalui syuyukh yang saya sebutkan tadi, ajastukum untuk mengamalkan Hizbul Bahar, baik selepas sembahyang subuh maupun afdalnya selepas sembahyang asar. Kalau tidak, paling tidak dibaca tiap hari, yang walaupun sambil naik metro, naik bus, naik taksi, sewaktu kita menuju kuliah 5-6 kali kita boleh selesai. Apalagi kalau kita bertolak daripada Hai Asyir. Kaf, di waktu kita membaca kaf, ha ya ain sad kifayatuna, ha mim ain sin qaf himayatuna. Kifayatuna, kecukupan untuk kami, himayatuna, perlindungan bagi kami. Seakan-akan dibuka dan ditutup. Entah apa yang dibuka, mungkin curahan rahmat dan pemeliharaan daripada Allah. Entah apa yang ditutup, supaya kita tertutup dan terelak daripada segala bahaya. Sitrul arsi masbulun alaina, perlindungan
naungan aras meliputi kami, terlabuh kepada kami. Maknanya cantik. Sekarang sudah ada terjemahannya. Baca terjemahannya untuk lebih kita hayati. Jadi kita baca sekali terjemahannya macam mana, yang supaya dengan kita pada waktu dalam suasana bahaya kita sanggup untuk menyelubungi atau untuk menyelubungi, untuk melindungi diri kita dengan sitrul arash, dengan perlindungan daripada arash Allah, masbulun alaina wa ainullah, dan pandangan Allah naziratun ilaina bihaulillah, dengan izin Allah la yuqdar alaina, tidak akan sanggup mereka berbuat sesuatu kepada kita. Itu kita hayati dan kita pasrah sambil menangis, sebab kita dalam suasana terancam. Misalnya menangis kita di hadapan Allah. Kalau kamu tengok saya macam tu, kesian dengan saya kalau sampai saya menangis. Masa dengan Allah tidak kesian dengan kita sewaktu kita melelehkan air mata? Yang penting munajat di waktu malam, munajat di waktu malam, munajat di waktu sahur. Jangan sampai kita lengahkan. Bila berhenti Ustaz? Tunggu saya berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali ya Aziz, Ya Halim ya Alim, Anta Rabbi wa ilmuka hasbi, fa ni'mal Rabbu Rabbi wa ni'mal hasbu hasbi, tansur man tasha'u wa antal azizur rahim. Nas'aluka al-ismata fil harakati was-sakanati wal kalimati wal iradati wal khatarat minasy-syukuki waz-zununi wal awham satiratil qulub an mutala'atil ghuyub. Faqad ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida wa idh yaqulul munafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Fasabbitna wansurna wasakhkhir lana hadzal bahr kama sakhartal bahra li Musa wa sakhartalna li Ibrahim wa sakhartal jibala wal hadida li Daud wa sakhartal jinna wasyayatin li Sulaiman wa sakhkhir lana kulla bahr huwa laka fil ardi was samaa wal mulki wal malakut wa bahrad dunya wa bahral akhirah. Sakhir lana kulla syai ya man biyadihi malakutu kulli syai. Kafaha ya ain sad. Wa sakhir lana kulla syai ya man biyadihi malakutu kulli syai. Kafaha ya ain sad. Wa sakhir lana kulla syai ya man biyadihi malakutu kulli syai. كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاب حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاب حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاب حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق
a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala wa sahbihi wa sallam ajma'in. Muka surat 11, tak tahulah yang di situ. Jadi setelah kita mulai tadi dengan pendahuluannya, fasabidna, maka tetapkanlah pendirian kami dan tolonglah kami serta tundukkanlah kepada kami hadal bahra. Jadi waktu kita baca hadal bahra dengan teorinya, kita niatkan apa yang kita kehendaki. Apakah kita bertujuan untuk menundukkan musuh? Apakah kita bertujuan untuk mendapatkan sambutan? Apakah kita bertujuan untuk menggerakkan hati umat dan masyarakat? Apakah kita bertujuan untuk menundukkan semua hati yang berada di bawah baina usbu'aini min asabi'ir rahman? Tergantung dengan niatnya masing-masing. Jadi permintaan kita tadi itu kita takkid, sebagaimana kau tundukkan laut kepada Musa, sebagaimana kau tundukkan api kepada Ibrahim, sebagaimana kau tundukkan jibal, gunung, besi kepada Daud, dan sebagaimana kau tundukkan jin dan syaitan kepada Nabiullah Sulaiman. Kalau makhluk-makhluk Allah yang luar biasa tadi itu ditundukkan Allah kepada para nabi-nabi dan rasul, kita juga dengan permintaan yang sama, tundukkanlah musuh-musuh kita yang kita hadapi. Nah, setelahnya itu kulla bahar, umum, tundukkanlah segala sesuatu yang kita inginkan. Sakhir lana kulla syai, itu dengan permintaan kita yang ketiga, juga dengan niat yang kita niatkan tadi. Kemudian selepasnya itu dengan kita berpindah kepada muka surat yang berikutnya, walau nasya'u latamasna ala a'yunihim. Sebelumnya itu ada ayat Allahumma yassir lana umurana ma'arrahati liqulubina wa abdanina, di bawah watmis, dan padamkanlah ala wujuhi a'daina, ke atas muka musuh-musuh kami, wamsahum, dan masukkanlah mereka, jerumuskanlah mereka di tempat duduk mereka masing-masing, sehingga dengan mereka tidak berleluasa untuk mendatangi kita. Macam mana? Sebagaimana saya katakan tadi, pemeliharaan Allah dengan ibadillahi salihin itu beraneka ragam. Ada yang dipelihara saat ketika dengan tujuan jahat itu direncanakan, nampak kelihatan lokasi tempat kediaman mereka itu laksana dikelilingi oleh laut. Kadang-kadang nampak kelihatan seperti api yang menyala, kadang-kadang nampak kelihatan dijaga oleh binatang-binatang buas. Itu urusan Allah. Yang penting dengan kita buat benteng dulu. Yang penting dengan kita beramal dengan sunnah, dan juga dengan kita mengikuti segala pedoman dan panduan hukum. Macam mana dengan caranya? Sekali saja Nabi kita melemparkan pasir, syahatil wujuh, syahat bermakna asabat, kena, syahat, sekali saja ke arah depan, syahatil wujuh, terkena mata mereka semuanya satu persatu, di mana dengan pasir yang ditaburkan itu seakan-akan seperti dengan roket yang mengejar pesawat secepat kilat, termasuk ke dalam kedua belah mata mereka masing-masing. Nabi kita beramal dengan syahatil wujuh pada dua keadaan. Satu pada waktu perang Badar, syahatil wujuh, dan yang kedua di waktu Nabi kita hijrah ke Madinah dengan menaburkan pasir kepada wajah-wajah mereka yang sedang mengintip dan menjaga baginda di hadapan rumah. Jadi pada malam hari Nabi kita lemparkan satu kali saja, syahatil wujuhnya, kena muka. Jadi kita niatkan semacam itu juga. Apa yang kita niatkan? Syahatil wujuh, kena muka yang bertujuan jahat kepada kita. Itulah saya katakan lebih banyak kegunaannya kepada pembelaan diri. Tak payah lagi kita dengan margoloyo, tak payah lagi kita dengan bagian satunya dah dengan margoloyo satu, setia gurun, Setia gurun, bukan gurun yang dekat Sungai Petani itu, bukan. Tak payah lagi, kita kembali kepada yang seperti ini, lebih aman, lebih terjaga. Jadi yang mengajarkannya atau yang mempunyai tulisan itu adalah para aulia. Imam Abdul Hasan Syadzili. Memakan waktu setengah jam kalau saya berbicara tentang itu, sebab saya bantangkan dalam satu majelis khusus di Masjid Raya sejumlah 6.000 yang hadir pada waktu saya mengijazahkan pertama kali Hizbul Bahar. Lebih daripada 1,5 jam kita berbicara tentang karamat,
tentang siapa sebenarnya wali kutub yang bernama Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, yang kalau dengan Anda pergi ke Humaithra, di mana dengan air yang di situ tidak pernah putus, itu ada saja air. Di antara dari karamat Allah kepada Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili dalam masa perjalanan beliau menuju ke Mekah, di mana di kawasan tempat tersebut yang tidak ada air tawar, yang dengan kita boleh mengenal siapa beliau setelah kita membuka siapa yang bernama Ibnu Mashish, wali kutub, guru atau guru beliau, dan siapa juga yang bernama Syekh Abdul Hasan Abdul Abbas Al-Mursi sebagai murid beliau yang dikuburkan di Iskandaria. Ibnu Athaillah Iskandari pun juga seorang wali kutub, pengarang kitab Hikam. Kalau Anda baca riwayat hidup daripada mereka, kita ini menjadi kecil dan kerdil, rasa-rasa tidak ada arti dalam kehidupan kita. Insya Allah bersama orang-orang yang mulia, bersama para aulia, yang paling tidak dengan baginda telah menjanjikan, man ahabba qauman hasyarahullahu fi zumratihim wal mar'u ma'a man ahab. Setelahnya itu kita baca Tasin Hamim Ain Sin Qaf marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Tengok dengan laut merah asin dengan yang tawar, di mana dengan marajal bahrain yang memisahkan antara dua belah laut tersebut, yang ini tak bercampur dengan yang ini, ada pemisahnya, ada penyekatnya. Itu makna daripada marajal bahrain, yang walaupun dengan kita, dengan mata kepala dan juga dengan secara logiknya, air dengan air itu akan tercampur, tapi ada penghalang yang memisahkan antara yang tawar, antara yang di sebelah sini dengan yang di sebelah sana. Tengok saja dengan tiap air laut ada yang seperti itu. Itu juga kita yakinkan dan kita mantapkan. Yang selain daripada itu, pada waktu kita membaca Bismillahibabuna, nama Allah itu adalah pintu gerbang kita, Tabaraka itu adalah tembok kita, Yasin itu adalah dinding kita, sampai seterusnya. Kemudian dengan yang di bawah Masbulun, melindungi, meliputi, sudah kita komentari. Selepasnya itu dengan penuh penghayatan kita hayati dan kita pahami. Wallahu khairun hafizau wa huwa arhamur rahimin. Allah jualah yang sebaik-baik pemelihara, dan Allah maha pengasih dan penyayang. Pemeliharaan daripada polis masih belum menyekat kita daripada malakul maut yang datang. Pemeliharaan daripada polis masih belum menyekat kuman-kuman penyakit yang akan menimpa kita di waktu malam. Siapa penjaga kita daripada semut? Siapa penjaga kita daripada serangga? Siapa yang menjagakan jantung kita sehingga senantiasa berdenyut di waktu kita tidur? 1 detik saja, kalau dengan denyutan daripada jantung kita itu terhenti, kita akan mati. Siapa? Allah khairun hafizan, sebaik-baik penjaga. Hayati ya Allah, Engkau yang paling baik, yang paling hebat untuk memberikan penjagaan kepadaku. Baca di waktu kita naik pesawat, baca di waktu kita naik kapal laut, baca di waktu kita berada di mana saja. Berikutnya, inna waliyallah, pengasihku waliya. Waliya itu bertasydid, inna waliya, maksud daripada waliya penolongku, pembelaku itu adalah Allah. Macam mana kalau dengan ID minta perlindungan dengan saya akan bantu dan bela dia? Apakah orang yang minta perlindungan dengan Allah, Allah tidak akan melindungi? Dihayati juga sewaktu kita membaca yang itu. Kemudian dengan yang penghabisannya, a'udzubika kalimatillahi tamat, itu sebagaimana warid di dalam hadis. Kemudian dengan yang berikutnya, mungkin yang terakhir dengan hizib. Ratib haddad itu bacaannya pakai lagu, dan juga kalau dengan lagunya agak panjang. Kalau saya bacakan bolehlah, kan, tetapi kita ada kitab hadis lagi untuk kita khatamkan juga pada malam hari ini. Yang kedua, hizib imam